Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot ka mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sa alas 10 nin aga. Ang nagangunyan, Maray na aga mga tugang liwat ming ihatod sa indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon pun Lunes hasta Sabado ngunyan pong August 7, 2021. Live nito kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Pagbakuna sa A4 category sa Syudad de Naga, ipigkakasana kan lokal na gobyerno. Detalyas kayan, Joel Sulina. Pupuunan na ang pagmabakuna sa mga nasa A4 priority classification sa Syudad de Naga. Kabali sa klasifikasyon na nasambit ang mga empleyado sa mga pribado o pampublikong establishmento o mga pinag-aapod na mga essential workers. Sa presscon kang Martes, sinabi ni Alcalde Nelson Legacion na sa naging meeting kang Bicol IATF, natukar ang bagong polisiya sa pagbabakuna. Kabali na digdi ang pagtugot na mabakunahan ang mga nasa A4 category. Basta nakalampas na sa 85% ang numero ka mga senior citizens asin mga may comorbidities ang nabakunahan sa sarong lugar. Sa Syudad ng Naga, lampas na sa 85% ang numero ka mga nabakunahang nasa A2 senior citizens asin A3 category na mga may comorbidities. Kaya nakatalaan ng puunan ang pagbabakuna sa mga nasa A4 category na iyong dakol ang populasyon o numero na pirming nasa luwas asin exposed sa virus. Kaya man amay na nag-andamang lokal na gobyerno ngaring mabakunahan ang mga nasambit na mga individual gamit ang available na supply kang bakuna hali sa DOH. Na nangyari matapos po si meeting na pigkondusir kan Bicol Interagency Task Force. Nagluluwas na itinutugot na si pagbabakuna sa A4 category maski da ipatapos itong sa A2 asin A3 for as long as nakabakuna na nindai mababa sa 85%. So gusto sabihin naka 85% na kita and above kan mga senior citizens o kaya persons with comorbidities. If that is the case, then we can already proceed to the vaccination of the A4 category. Dating sistema man ginaray ang ipapasunod kung saina ang mga nakapagparehistro para sa bakuna na mga A4 category ang may inot sa lista asin papadarhaning notisya para man sa indang schedule ngaring balik kaya nagruso kan tao sa vaccination center, partikular sa JMR Coliseum. Mas exposed kaya sinda sa virus dahil sinda si Pirming nagluluwas, lalong-lalo na kung halimbawa yaon sa mga air-conditioned o kaya enclosed rooms or premises, kung igwa dyan saro na nagpositibo, chances are si mga pag-iriba magkaka-arapektuhan. If we want to cut transmission, dapat sa workplace pa lang, pundo na. And sarong paagi po kayan si pagbabakuna kan gabos ng mga empleyado sa pribado o kaya pampublikong establishmento. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, walk-in vaccination para sa mga senior citizens sa Syudad de Naga, ipigtutugot na kan lokal na gobyerno kan Naga. May detalye si Paulo Papa. Ninhuli sa kamauotan na maubos ang mga senior citizens sa Syudad de Naga sa barakunahan kontra COVID-19 sa madaling panahon
Pigtutugutan na ang walk-in vaccination sa mga kamagurangan. Ini ang pigkonfirmar ni Dr. Vito Borja II ang pamayo kan City Health Office asin kan Health Emergency Response Task Force durante kan press conference dapit sa preparasyon kan gobyerno lokal sa pigbabantayan asin pigtatakutan na Delta variant kan COVID-19. Segun ki Borja, piglalapigutan na mabakunahan ang 80% kan 19,441 na mga kamagurangan sa syudad sa paglaom na makapuon na sa pagbakuna kan mga persona nakabali sa A4 category o mga empleyados, lalo na sa mga nagtataw nin essential services. Yan po, vaccination. Itong category 1, 2, 3. Sana maglaon naman po ang A4 para halos po vaccinated po na kita po pinatarget na 85% dapat vaccinated na mga seniors. Kaya ngunyan po, may standing order naman po si Mayor na walk-in na po ang mga seniors sa GMR Coliseum para matawan na gabus. Wala pong bagay. Maski ka nga po vaccinated, pwede ka mangyari tamaan. Kaya mahapot ka mo, vaccinated na, kaya pa pa-quarantine or kaya pa magpa-test. Kaya po hampo. Tado ka vaccinated, pwede ka pa mag-positive sa antigen or sa RT-PCR. Apuera pa kainipig sabi ni Alcalde Nelson Legacion sa hampangkan prensa na basado sa pinakabagong polisiya kan gobyerno lokal kontra COVID-19 dahil natutugutan na magluwas sa mga residensya ang mga senior citizen na dahil pa nakakaresibin ng bakuna. Sigun pa sa Alcalde, mga kamagurangan na fully vaccinated o mga kompleto sa COVID-19 vaccines ang tutugutan na makaluwas kan residensya. Piglinaw kan Alkalde na pwede nang magluwas harong ang mga bakunadong senior citizen na nagsairarom sa 40 diyas na home quarantine makalihis bakunahan. Number 1, pag-abot sa mga senior citizens. Tutugutan si mga senior citizens na mag-allowed na magluwas sa indang mga harong considered as fully vaccinated. In other words, kung dahil po nagpabakuna, dahil po pwedeng magluwas. Igwa po kita ang definition kan fully vaccinated individuals. Sinda itong nabakunahan, whether single dose o kaya may second dose, after 14 days, saka lang pwedeng i-consider as fully vaccinated. Mantampig susurat ang bareta na ini 8,470 o 40% pa sa nasa kainterohang populasyon kan senior citizen sa syudad Dinaga ang nabakunahan kontra COVID-19. Kaya nag-abiso ang City Health Office na magpabakuna tanganing magbabaan probabilidad na labing maapektaran kan COVID-19, partikularmente na kan Delta variant na sa presente Mayo pa ni nanunutaran na kaso sa syudad. Maman, ibang remedyo po kay niyo. The soonest possible time, magpabakuna po kita. Duman po sa mga day na bakunahan, halangkaw po ang risk. Doon kita nabakunahan, ang complication po sa baba. Lalo na po sa mga seniors. Kaya mga pag-encourage po na mag-100% kitang vaccination sa mga seniors. Yun po, dakulang solusyon, dakulang tabang. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, border control kan Naga City Pili boundary ipigbugtak na huli kan pigtatakutan na Delta variant sa COVID-19. Ang bilog na detalyes halik kay Joel Solino. Huli man sa panagos na paglakop kan Delta variant kan COVID-19 na mas marikas ang ulakit asin peligroso ang epekto sa tao, urog na nga may nagkapirang rehiyon ang nagkaigwanan ng kaso. Pinagmarhay kang lokal na gobyerno kan siyudad Dinaga na magkaag ning dugang na border control points apuera kang iba pang preventive measures bilang pag-andama laban sa virus. Sa press con kan Martes, sinabi ni Mayor Nelson Legacion na apuera kang border control checkpoints sa Naga-Milaor border. Igwa ng piglatag na checkpoint sa tungod kang area kang Naga City Abatwa sa Barangay del Rosario asin nagkaagpaning choke point sa area kang Kararayan del Rosario area para man maprotehiran ang mga taga-syudad Dinaga, magi mga residente kang pagtaraid na munisipalidad sa probinsya na nagpapasiring sa syudad. Sa Naga-Pili border, mukhang igwang need man dyan na mag-set up. So kasuod iyon na, pero bako mismo duman sa may boundary kan Naga asin Pili, haya pito na maray.
dahil malapad si Tinampo po duman, makausap po ito nin halabang trapiko. May inconvenient po si mga nagbabiyahe. Kaya inatras na ito digdi na sa may area kan, sa may Abatwa. At least duman medyo malapad si Tinampo. Sa border control point, sasaro-saroon ang gabos ng mga individual na malaog sa syudad na hali sa ibang rehiyon kung saan kinakaipuhan na makapagpresentar ng negative RT-PCR swab test result asin magpa-quarantine sa loob ng sarong simana kung fully vaccinated. Sobra sa 12,000 na mga taga-Ciudad Dinaga na bakunahan na kontra COVID-19. Detalyas kayan, Joel Sulina. Total na 12,011 na mga residente kan syudad ang nabakunahan na o mga fully vaccinated as of August 3, 2021. Basado sa datos na pinaluwas kang Health asin City Health Office. Sa press con kang Martes, pigpresentar ni Alcalde Nelson Legasona ang pinakahuring update kang nagpapadagos na vaccination sa Ciudad Dignaga kung saan igwa ng sobra sa 12,000 na mga residente ang nabakunahan na o fully vaccinated, mantang may sobra sa 6,000 na mga nakatalaan pang mabakunahan para sa indang second dose bilang proteksyon laban sa makuring epekto kang COVID-19 virus. Ang nasambit na numero, hababa pang marhay o 10% pasana kan total na numero kang populasyon kan syudad kung limitado ang bakuna na naibababa kan DOH sa Ciudad Dignaga, siring man sa iba pang lugar sa nasyon. Nasa 12,011 na ang nababakunahan o nabakunahan. And due for second dose, 6,064. Together with the 4,000 that we received or were delivered yesterday, and 5,000 more that we will be receiving next week, as well as the 600 Moderna vaccine for 300 individuals, itong 300 first dose, si remaining 300 for second dose, ipapasiguro na. We are supposed to have achieved already around or a little over 10% of our population to have been to be considered vaccinated. So harayoon pang maray. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Mientras tanto, Santa Cruz National High School ginibong eksklusibong quarantine facility para sa mga pasyenteng suspect sa Delta variant. Detalyas kayan, Paulo Papa. Padagos ang preparasyon kan gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga sa Santa Cruz National High School tanganing i-establisar como quarantine facility na eksklusibo para sa mga pasyente kan syudad na naulakitan kan pigtatakutan asin pigbabantayan na Delta variant kan COVID-19 na nagsakyada na sa probinsya nin Albay. Sa hampang kan prensa, pigsabi ni Dr. Vito Borja II, ang pamayok kan City Health Office asin kan Health Emergency Response Task Force nasa presente pighihiling como esensyal na lugar ang eskwelahan para sa mga magiging carrier kan Delta variant kan COVID-19 na mas labing nakakaulakit. Yan po, identified na mag-iraray na pwedeng laugan takani quarantine facility. Yun po ang Santa Cruz High School. Dumantang ilalag ang mga pasyente. May iba pong pwedeng ilaw dumang ko di yung mga suspected lang na pwedeng exposed sa variant in Delta. Sigun sa doktor, ang Delta variant na nagpaon maglakop gikan sa nasyon na India kan nakalihis na taon, makakaulakit sa paagin in airborne transmission sa laog sa nanindyes 16 segundos. Nag-abiso ang doktor na dobleon ang pigsusuklot na face mask araw daw asin tulos na magpabakuna, tanganing hababaan probabilidad na labing maapektaran kan virus ang salud. Piglinaw kan doktor na daiman nangangahulugan na 100% na salbado sa COVID-19 ang sarong bakunado. Pagkulog nin payo asin muscles, kalintura, obra suka, diarrhea, pagnuno nin sipon, asin labing kapagalan ang mga helang na pigkokonsidera como sintomas kan Delta variant. Wala pong bagay. Maski ka nga po vaccinated, pwede ka mag-iraray tamaan. Kaya mahapot ka mo, ano ta vaccinated na, kaya pa in quarantine or kaya pa magpa-test. Kaya po.
Tado ka vaccinated, pwede ka pa mag-positive sa antigen or sa RT-PCR. Para sa Nagangunyan News, Paulo Pap. Mientras tanto, mga plaza sa Ciudad Dinaga, temporaryong unang isasara sa publiko, urog na sa pagparatambay, sagod sa katapusan kan Agosto. Ang detalye sali kay Joel Sulina. Temporaryong isasarado ang mga plaza sa Ciudad Dinaga sa publiko puon ngunya na semana para man maibiteran ang dakol na tiripon kan tao sa lugar. Huli man sa padagos na humakang COVID-19, urog na gayo ang bagong variant kani na Delta na mas marikas makaulakit asin peligroso sa salud basado sa naging report kang health officials asin DOH. Sa presscon kang Martes, sinabi ni Alcalde Nelson Ligacion na sagkod sa petsa 31 kang Agosto, ngunya na taon na temporaryong isasarado ang mga plaza sa syudad, ngaring malimitaran ang mga tiripon ng tao sa nasambit na mga pampublikong plaza na tinatambayan kan tao gikan sa mananlain na lugar na daima nag-oobserba ng physical distancing na posibleng gikanan pa o puunan ning ulakit kang virus. Marurumduman kang nagtalikod na bulan kang maipasairarong sa MECQ ang syudad kang National IATF, temporaryo man na isinarado sa publiko ang mga plaza sa syudad bilang precautionary measures laban sa paglako kang COVID-19. Yung mga plaza Plaza Rizal, Plaza Quezon, and Plaza 15 Martires. Na notaran, as in fact, may mga nagre-reklamo na kadakulon ngayaan tao, mayo man ngayang physical or social distancing. And because of that, and given the threat of Delta variant of COVID-19, isasarata po muna temporarily ang mga nasabing plaza. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, City Veterinary Office may abiso sa mga nagpabakuna nin anti-rabies kan sa indang mga atama na ido. Detalyes kayan, Paulo Papa. Nagtaong abiso ang City Veterinarian's Office sa mga dog owners sa syudad Dinaga dapit sa tamang pag-ataman kan mga ido na bakunado nin anti-rabies vaccine. Ini makalis na makaresibe nin reklamo ang nasambit ng opisina dapit sa mga nagkapirang mga dog owners sa Barangay Mabolo na nagadanan nin mga ataman, makalis na bakunahan nin anti-rabies vaccine darakan anti-rabies campaign kan gobyerno lokal. Sa pakikiolay kan ang Nagangunyan News ki Dr. Junius Elad Jr., City Veterinarian asin pamayo kan nasambit ng opisina, pigsabi kay ini nakudtaan na dai papigkarigusan ang mga ido sa laog nin 7 diyas makalis na bakunahan. Sigun sa doktor, nagbabaan resistensya kan mga ido huli sa pagkarigos sa mga ini, mantang nagsasapok nin canine stress darakan barakunahan sa nasambit ng lugar. Kaya ang naging resulta, pag-atake nin parvoviral infection asin canine distemper na iyon kinagadan kan mga ido, sigun pa ki Elad. And ina-advise na huwag paliguan within the next 7 days. Dahil may mga pangyayari by experience at saka balita sa ibang LGU, hindi nasabihan yung mga dog owners na huwag paliguan yung mga aso. So kumbaga pinaliguan within that period, yung 1 week period na yan. So nagkasakit yung mga aso few days after nung nabakunahan, few days after nung pinaliguan, and then mga ilang araw pa ulit, yun na, nagkakamatayan ng mga aso. Kasi nagkaroon na ng sakit na parvovirus or kaya canine distemper. Ang parvo disease sarong viral o bacterial infection sa mga ido na hababaan resistensya, manunutaran digdi ang diarrhea na may kaibang internal bleeding sa tulak asin sa bituka. Apwera digdi posibleng magadan sa shock ang ido na positibo sa parvovirus, daraman kan paggatok kan mga bulba sa puso. Liwat na nag-abiso ang doktor na mabakunahan nin anti-parvo vaccine ang mga atama na ido, mantang mabaskog asin maliksi. Kumisa naman, kung mataas ang viral load ng hangin sa canine parvovirus, pwede rin siyang tamaan dyan. Lalong-lalo na kung nag-undergo ng stress yung aso, halimbawa, piniyahe,
pinabakunahan, pinurga, tapos pinaliguan. Malimit dyan, tinatamaan ng mga aso. Sa presente, puminakol na sa 10 sagkod 12,000 na mga ido ang nabakunahan sa irarom kan anti-rabies campaign kan gobyerno lokal kan syudad din Naga. Padagos ang City Vet Office sa kampanya kontra rabies na nakakaulakit sa mga tao. Ikonsulta ang mga atama na ido sa City Veterinarian's Office sa Naga City Abattoir Compound, Barangay del Rosario, syudad din Naga. Para sa Nagangunyan News, Paulo Pap. Mientras tanto, mga programang pangkabuhayan para sa mga little people sa Syudad de Naga, pigpaplansya na kan Persons with Disability Affairs Office. Aramuntaan reports o Aramuntaan report ni Paulo Papa. Padagos na pig-uulayan kan Persons with Disability Affairs Office o PIDAW kan gobyerno lokal kan syudad din Naga ang planong pag-establisar nin kakanan sa syudad na mataunin hanap buhay sa mga persons with dwarfism o little people na pig-organisar pa sana como Naga City Little People's Association o NCLPA. Sa pakikiulay kan an Nagangunyan News ki Paul Jan Barosa, an pamayo kan PIDAW, pigsabi kay ini na plano nagibuon sa syudad an sarong restaurant sa Manila kung saan mga little people ang nagsiserbi como waiters. Sigon ki Barosa, bako sana ang gobyerno lokal ang makakahaman kan plano, magin ang tabang kan pribadong sektor, kaya lapigot ang opisina na maghanap din investors para sa nasambit na plano. Pinag-uusapan namin yung ginawa dun sa Manila na merong parang kainan na kung saan yung mga waiters ay mga little people. So I'm sure yung iba na medyo nakakatanda na maaalala merong ganong sikat dati na kainan. No? So tingnan natin kung ano magagawa natin. Siyempre kailangan namin dito hindi lang yung gobyerno kundi yung partisipasyon ng pribadong sektor. Hanap tayo investor. Apoy radigdi, pigkonfirmar kan PIDAW na nakalinyada na ang participatory activities kan mga little people sa syudad ni Naga como parte kan persons with disability o PWD sector sa syudad. Arog kan mga aktibidad na sisikadan kan gobyerno lokal durante kan International PWD Month Celebration sa maabot na Disyembre. Sa presente 21 ang numero kan mga little persons sa syudad. Alagad daiman pigigilid kan nasambit na opisina na doble ang nasambit na numero kan mga persons with dwarfism sa syudad na dahi pa nakakaparehistro como PWD kan syudad na nakakaresebe nin maninigo ng mga benepisyo. Nangapodan si Barosa sa gabos na PWD sa syudad na magbisita sa PIDAW office sa City Hall compound tanganin makaparehistro asin mabenepisyaran kan mga programa kan gobyerno lokal para sa mga namamanwaan na may kadiinan. Yung mga persons with dwarfism, saka lalo na po yung persons with disability in general, wag po kayong mahiya na pumunta sa opisina, Persons with Disability Affairs Office, katabi ng COMELEC, para po makapagparehistro, makakuha ng ID, at matutulungan na po namin kayo sa kahit papaanong paraan na maibibigay po ng mga serbisyo ng opisina namin. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto sa iba pang bareta, breastfeeding as in Family Planning Month, padagos sa tahaw ka nagpapadagos man na pandemic sa COVID-19. Aramunta ang report ni Joel Sudita. Papanginutan kan City Population and Nutrition Office ang pagselebrar kan Family Planning Month as in Breastfeeding Awareness Month ngunya na bulan ning Agosto. Sigun ti CPNO Head Rayan Cedric Rentoy, dawa na nga ni nasa limitadong paghiro uli sa pandemya dara kang COVID-19 na gigibuhon sa ng simple asin limitado ang pagtiripon katakod kang pagselebrar asin pagkundisir di mga aktibidades katakod kan duwang gayong aktibidad kan sa indang opisina kabali ang piling mga pamilya sa paagi kang online session o webinar para man magiyahan ang mga partisipantes sa family planning asin iba pang tema. Usan na tema, kumbaga si ulay-ulay. Usap tayo sa family planning at iba pa. So ibig sabihin, pigtawan tong tutok na kumbaga tawan importansya asin halaga si pag-uulay tungkol sa family planning.
At dahil nga ni pandemic, may restrictions on gathering. So sa din very timely din si pag-ulay. Dahil pigpabawal si physical gathering, pwede siyang gibuhon online. Pagpagan ni siya kasi mga naka-aking bulan kung paano gibuhon, mag-evolve sa opisina, may nagibuhon ng mga online sessions. Nangyari man, kaya ngunyan sa pag-celebrate kan si Family Planning Month, may mga pagkakataon na gigibuhon tayong online sa mga service. Sigun pa kay dating City Kagawad Rentoy, magkakaigwaman ning pag-inspeksyon asin pagbisita sa mga breastfeeding center kan mga establishmento ang sa indang grupo para man masiguro na mga functional asin nagagamit pa idi kan mga breastfeeding moms. Breastfeeding month, kung matatandaan ta, gabos na establishments dati sa laog ng Ciudad Dinaga, dapat akong breastfeeding centers. And pag desin na nagkawan ng siring, kumbaga, sa ini yung requirement na desin na makakarinyo kasi sa indang mga mayor's permit to operate business in Naga City. So, magkakawang surprise visit si grupo, si composite team sa gabos na establishments para hilingon kung operational, as in kung ano sila magtakan sa mga breastfeeding centers. Para sa Nagangunyan News, Joel Sunit. Mientras tanto, bagong panganiban sidewalk as in regreening project tigbukasan na sa publiko kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalyas kayan, Paulo Papa. Apwera sa pag-atrakar nin mga customers para sa establishmentos komersyales sa Kalabaan kan Panganiban Drive na pigbabanga kan Barangay Triangulo asin Concepcion Pequeña, pagmantinir sa waterbeds asin pag-inkaminar sa mga tao na maglakaw, anhatod kan kakatapos pasana na Panganiban Regreening and Pedestrianization Project na pigpunduhan kan Department of Budget Management o DBM sa lindong kan programa na Local Government Support Fund. Sa pakikiulay kan an Nagangunyan News kay Alcalde Nelson Legacion, pigsabi kay ni na ang proyekto na nagkakantidad din 15.6 million pesos, dahi maninigo na sa yumahan kan gobyerno lokal, asin dahi man maninigo nagamiton ang pondo sa ibang programa kan syudad basado sa ley. Piglinaw kan alkalde na in kaso masayumahan o gamiton sa ibang katuyuhan ang pondo nagikan sa DBM, technical malversation ang hahampangon na kaso kan gobyerno lokal. Ang apunta kay ini Panganiban Regreening and Pedestrianization Project. Ang source kan fund po kay ini bako sa Naga kundi Department of Budget and Management, 15.6 million, Councilor Lito yan. Gusto sabihin, libre ini para sa syudad. Dahil man ini pwedeng sayumahan, dahil din ini pwedeng gamiton sa ibang gamit. Otherwise, magkakaproblema po ita sa technical malversation. Sigun pa sa alkalde, pigsalidahan ang dating konkreto na parking spaces nin pavers, huli sa paghigop nin tubig uran para sa pagmantenir kan water table na naghahato din tubig gikan sa irarum kan daga. Apwera pa kay ni nagkapira ng personahe ang natawanan nin kasuguan kan gobyerno lokal na magbantay asin magmantenir kan proyekto, tanganing malikayan ang paghabon sa mga bumbilya kan mga pailaw asin tinanom. Mientras tanto, replacement o pagbayad sa corresponding amount ang konsekwensya kan pagraot sa mga ilaw asin iba pang ekipahe sa proyekto. Pwedeng replacement o kaya mas maray na replacement. Pero kung di bayadan si corresponding amount duman sa City Hall. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, bedridden senior citizens as in person with comorbidities sa Ciudad Dinaga nabakunahan na hulikan mobile vaccinations kan lokal na gobyerno kan Naga. Joel Sulina sa detalles. Dinara na mismo maging sa hararayong barangay asin mga harong kang Naga City Vaccination Team ang pagbabakuna para man sa mga lolo asin lola na nadidipisilan ng magbiyahe asin ang iba bedridden na o dai na nakakahiro para man mabakunahan na laban sa COVID-19. Amay na dinumanan kang Naga City Mobile Vaccination Team ang Barangay Carolina kung saan igwapang labi sa 40 mga senior citizen
Kabali ang mga may comorbidities as in bedridden na mga PWDs as in senior citizen para bakunahan. Kumuan mga ini kabali sa mga nakaparehistro alagad day na kaya pang magpasiring sa Naga City Mega Vaccination Facility o sa JMR Coliseum. 27 barangays, 26 katuna tapos na. Nakatutok na naman sa mga seniors na talagang na makaluwas ng harong and mga PWDs. Sigun kay City Health Officer Dr. Butch Borja, poon kang nagtalikod na Sabado sumra sa sanggatos na ng mga individual o mga senior citizen, PWD as in mga bedridden na mga may comorbidities ang nabakunahan na sa ginibong house-to-house vaccination kang vaccination team gikan sa 27 barangay as in pignala umang makumpletong mabakunahan ngunyan na simana. Para sa Naga Ngunya News, Joel Sulido. SMCT Naga naging katuwang kan lokal na gobyerno kan Naga para sa vaccinations kan mga senior citizens. Dalias Paulo Papa. Andam ang SM Supermall Naga na makitabangan sa lokal na gobyerno kan syudad din Naga anuman na oras o aldaw para sa mas marikas na sin epektibong barakunahan, partikularmente na sa mga senior citizens sa syudad na kaipuhan ng maubo sa barakunahan kontra COVID-19. Kan nakalis na Huwebes, ngunya na semana piglunsar ang walk-in vaccination sa labi sa 700 na kamagurangan na target na mabakunahan sa paradahan kan nasambit na establisamento. Sigun Kinico Alvarez, ang Regional Operations Manager kan SM Supermall sa Bicol, padagos ang saindang esperso kaiban opisina ni Alcalde Nelson Legacion, darakan kamawota na makatabang para sa pagkumpleto kan pagbakuna sa 85% kan populasyon kan mga kamagurangan sa syudad, nalabi sa 19,000 ang numero. Ang SM kasama ng LGU, we're happy na maging part ng vaccination program ng local government. So we're doing the vaccination here in SM Naga and also in SM Legazpi. We started with Naga last July 23 and ngayon nag-continue today. For Legazpi naman, we're continuously doing the vaccination starting May 14. So as of yesterday, the whole SM Supermalls, all 67 sites, have inoculated around 1.926 million already. So we're targeting sana by end of the week, we reach 2 million inoculated in SM alone. Dugang kan manager, 500 na botelya kan Sinovac vaccine ang piglatag kan lokal na gobyerno sa saindang barakunahan. Nangapodan ini sa mga kamagurangan sa enterong syudad din Naga na dahil napalampason pa ang pagkakataon na makapabakuna tanganing mas maparikas ang deklarasyon kan herd immunity sa syudad magin sa enterong Kabikulan. Mantang pigsusurat ang bareta na ini labi sa 8,000 na mga senior citizen ang nabakunahan sa syudad, 40% kan sa indang numero. Kung kaya natin makapunta sa SM Naga to be inoculated, then please grab the opportunity. Mahalaga na makapag-vaccine tayo para makuha natin yung pagiging safe ng Philippines o ng at least ng Bicol and Naga in being inoculated already. Para sa Naga Ngunya News, Paulo Pap. Mientras tanto, Commander kan Joint Task Force Malampaya pigtawan komendasyon kan lokal na gobyerno kan Naga. Aramon ta kung taano sa report ni Joel Sulido. Binisto asin tinaunan ning komendasyon kan lokal na gobyerno kang siyudad ng Naga sa pamamayo ni Alcalde Nelson Legacion asin kan sangkuniang panglungsod na pinamamayuhan ni Vice Mayor Nene de Asis si Brigadier General Robert Velasco kang Philippine Navy Marines ang commander kang Joint Task Force Malampaya na sarong propyong Nagenyo. Sa pagkikipag-ulay kang Naga Ngunya News, kay Brigadier General Robert Velasco, pinasalamatan kay ni ang dakulang onra asin pagbisto sa iya kang gobyerno lokal. Sigun sa opisyal, saro sa nagtaong inspirasyon sa iya ni pag-urgulyo ang syudad ng Naga kung saan siya nagdakula. Iyo ang mga mararahay na ehemplo ka mga lider lokal. Urog na gayo ang husay dangan matanos na paggugobernar na sa iyang pinagdara sagkod na siya makaabot sa presente niyang estado bilang sarong opisyal kang Philippine Marines. Si Brigadier General Velasco, miyembro kang PMA Class Bigkis Lahi kang 1990, asina dating commander kang Joint Special Operation Force Mindanao sa lindong kang Armed Forces of the Philippine Special Operations Command bago naging Joint Task Force Commander sa Malampaya sa probinsya kang Palawan. Asin dakol nang naging awards, asin commendations
ang naresibi bilang military official na sarong proud na genyo. Maugma po, orgulyo na ma-recognize kita kang syudad sa satuyang naabot man sa pag-iiskusarta sa buhay. Maraming salamat po. Pero ang sikreto talang po, kundi yung tultol na serbisyo publiko, na nanodan ko man igdiyo sa syudad, sa pag-obserbar ko, pag nakula ko igdiyo sa satuyang syudad, na proud talaga kita na ang satuyang brand igdi kang serbisyo publiko. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office. Sa ngaran man ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, ang guniang panunsod Kanaga, asin interong lokal na gobyerno Kanaga. Siring man ang bilog na news team kan City Events Protocol and Public Information Office. Hindi po ang sindong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sindong bagantabay, ang tabayanan, masunod na Urulay Banwaan, kaibanan po Allen Riondanga. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Ligacion. Tagalog po sa Indo, gabos na ang duyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinao kan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo. Mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natatanong, kita pwedeng andam. Nagenyo na balang. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot ka mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10 nin aga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan.
Diyos maray na Sabadong pag-aaga mga tugang. Welcome po sa programang Urulay Banwaan. Yan ang mangyari kita digdi sa Anaga Ngunyan News. Live kita ang nadadangog sa 89.5 radyo natin asin sa 105.5 Bicol Idol FM. Siriman kita nadadalan sa satuyang Facebook page Anaga Ngunyan News asin Naga City Government. Mga tugang, maray na pagkaaga poon po ngunyan sa aldaw na ini. Amay na kitang madadangog kasi madadalan tuyong Sabado. Alas 9, sagkod alas 10 nin pagkaaga. Kaya mabalos sa tuyang kaibahan, Roy San Ramon sa pagpaabot sa tuya kan mga bareta. Ngunyan sa tuya pong pag-uurulayan, mga tugang, an mga bagong panundon, kan sa tuya pong mga pagtaraid na mga rehiyon, mga pagtaraid na probinsya, urog na po ngunyan na paluwas na kan halimbawa sa Albay ni Governor Al Bichara sarong executive order na tatao nin guidelines para sa paglaog sa probinsya kan Albay. Siring man an mga nakapalibot na mga runa sa satuya pong runa, arog kang Laguna, ang NCR. Yao naman ngunyan sa irarom kan enhanced community quarantine or total lockdown. Mga tugang, ini katakod ini kan huma kan Delta variant na sa huringaning report kan Department of Health, Center for Health Development digi sa Bicol. Igwanang na ikurit na duwang Delta variant cases sa Kabikulan. Ang saro sa probinsya kan Albay, asin ang saro digdiman sa tuya sa probinsya kan Camarines Sur. In particular, dyan sa Banwaan kang Nabwa, Camarines Sur. Kaya igwang mga pag-iigot, urog na po sa mga kanya-kanyang borders, sa mga kanya-kanyang probinsya, asin mga runa. Tainin ganit ba kaya po bagang Delta variant saro ini sa pinaghihiling na pinakamarikas na makaulakit na variant kang COVID-19 na nagdara ning labi-labing kagadanan duman sa India, urulakitan sa Estados Unidos, siring man sa United Kingdom. Kaya kunya mga tugang para maaraman niya to ano ang mga panundon? Urog na po si mga entry protocols kan manlain-lain na probinsya digi po sa Kabikulan. Kung halimbawa kita hali sa Naga, pasiring kita sa Albay, or hali kita sa Naga, pasiring kita sa National Capital Region or palaog kita sa Laguna. Ano ang mga kaipuhan tang gibuhon? Ano ang mga kaipuhan tang darahon? Ano ang kaipuhan tang mga ipresentar? Ngarig kita po matawan nin access pasiring po sa indang mga lugar. Para po matawan kita mga tugang ning kalinawan, paliwanag, or maihira sa tuya itong mga kaipuhan, susog sa mga pinagpaluwas kan mga ibang mga probinsya asin runa. Kaibanan ta po ngunyan ang City Disaster Risk Reduction Management Officer kang syudad, kakukumplian nyo pa sa nasuudma. Sa ito pong kaibanan digdi sa gobyerno lokal kang Naga, may pong iba, Mr. Ernesto Erning El Camil. Sir Erning, marhay na pagkaaga po. Live kita ngunyan sa 89.5 radyo natin asin 100.5 Bicol Idol FM. Salamat po Sir Allen. Maray na aga po sa gabus na naginan ngunyan. Siri man po sa dawang istasyon kang radyo na naka-hook up kanipong live program sa Anaga ngunyan. Opo. Sir Erning, kamang nakaaging aldaw, garo 3 days ago, 4 days ago na garo nakaagi. Sunod-sunod si mga hapot, sa tuya, ano ang kaipuhan darahon kan mga taga-nagang mapasiring sa Albay? Tabigla kay baga nagpaluwas ning executive order si Governor Al Francis Bichara. Katakod kan pag-igot maninda sa pag-andaman ninda sa Delta variant kang COVID-19. Sir Erning, dakol kanina naghaharap po sa tuya, mga amigo, sa Facebook, sa manlain-lain na istasyon kan radyo. Paano mananggad ang proseso? Ano ang kaipuan darahon? Primero siguro, anong kaipuan darahon? Anong kaipuan ipreparar kang sarong tao na mapasiring sa probinsya kan Albay?
Yun po, tabi Sir Allen. Kang August 3 po, nagpaluwas si Governor Al Francis Bitsara ng sarong executive order na nire-require ang gabos na malaog asin maluwas sa probinsya ning travel pass. Pero po kang August 5, nagpaluwas na naman po siya ng omnibus rules na siring pa man giraray ang requirement pero may pagkakaiba na po. Primero po, halimbawa, si mga taga-Albay, inutunta po ini. Si mga taga-Albay po na nagtatrabaho sa siyudad kang Naga, o halimbawa may transaksyon sa laog kang Naga na pabalik-balik sila duman, makuha po sila ng letter of exemption kung saan sindang munisipyo hali o kaya sa Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO. Iyon po ini si PDRRMO kang Albay. Pero po si iba, halimbawa po, taga siyudad kang Naga o si mga empleyado na nagtatrabaho sa Legazpi asin sa probinsya kang Albay na taga Naga, igwa po ning tulong klaseng permit ang pinag-ahagad. Primero po, travel pass or travel coordination permit ang ginibuta po. Ini po valid for 24 hours, may valid for 3 days. Pag more than 3 days, iba-iba po. Pag valid for 24 hours, within 24 hours, kung sumbiyon, balikan ka lang po si mga single day transaction. Ang kaipuan mo lang po mag-secure ng travel coordination permit sa samuyang opisina. Kung ika po matiner sa probinsya kang Albay na within 3 days o kaya po may transaction ka sa Albay o sa Legazpi City ng Tulong Aldaw, kaipuan mo na po ng antigen test or RT-PCR negative test result. So, klarohon ta Sir Erning. Daiman gabos na inut kaya ba nga nagluwas pag malaog ka ngayon ng Albay, dapat may antigen test ka. So ngunyan, kung 24 oras ka man lang na matinir duman, travel coordination pass. Travel coordination permit po. Binabibigba ko yan duman sa omnibus na pinagpaluwas ninda. Dahil nga ni sa may mga kahagadan o kaurutan lalong-lalo na si mga taga-probinsya mismo ninda na na-assign o nag-field sa Naga, lalo na si mga regional offices. Kaya po medyo pig-soften ninda si requirement. Pag within 24 hours, mayo na po ng test as long as na pag-test sa pagluwas mo sa border, mayo ka pa ngayang COVID-19 symptoms, pagbalik mo sa border, mayo ka ng COVID-19 symptoms. Mayo na po siya ng antigen test requirement. Pero po, kung tulong aldaw ka duman, kaipuan mo na po ng antigen test requirements. For within 1 week or 1 week, ang pagtiner mo duman, hagadan ka na po ng negative RT-PCR result or swab test result. Okay. So, pag more than 3 days, but less than 7 days, antigen test. Tama ba, Sir Erning? Antigen po. Antigen test. Pero, apwera ka iyan, may travel pass mang giraray. May travel pass man po. May travel pass mang giraray. So, duwa na ang requirement. Kung matinir ka sa Albay, Palan, or madumang ka sa Albay, ning tulong aldaw, pero dahil man malampas ning 7 aldaw, antigen test, negative antigen test, saka travel pass. Iyo po. Kung ma-7 aldaw ka pasakat, iyon na to si RT-PCR. RT-PCR test. Alimbawa po, igwa po ning mga kontraktor na Naga-based, pero may project po, alimbawa, may project sa Santo Domingo, Albay. Igwa sarong kontraktor na may 100 siyang empleyado. Iyo to po si Pitag Pakiulit. Papanuhon kang sarong kumpanya, kung igwa siya ning sanggatos na empleyado na nagtatrabaho sa Albay dahil siya nanggana sa kontrata, kung makuha siya din halimbawa antigen test result, sa sarong bulan, 600,000 ang kukonsumo niya. So, medyo dakulaon. So, kung pakikiulit na po duman, nagluwas sila ding amendment. May mga trabaho po duman, may mga kontrata, halimbawa mga bus company, couriers, pwede po sila mag-request letter of exemption sa APSIMO. O kaya kung sa insinda may proyekto o may trabaho, siring po man ini sa Naga-based na bus company, pinagpaabot na po sa Bicol Central Station Manager kay Sir Nonoy na iniyo si requirement para daisinda aral daw hagadan ng mga test results or travel passes kasi regular man po iniyo. Iyo mananggad ta kung aral daw ka mananggad talaga pag parsolduton sa dungo. Antigen, that's what?
Kung hindi ka mapatest sa naga, 1,000 yan. Maanang ngayang income. Lalo na po kung si mga route salesman, alimbawa po si mga van deliveries, si mga midreps, isaro po yan sa pinagpaabuton. So pumapot kami na garo po saro sa magabat na tinamaan kaini si mga yaon sa naga. Dahil kita si dakol na transaksyon sa Legazpi City as in sa province of Albay. Primero po si mga ma-apply ng civil service examination. Si po ma-apply ng passport, ma-retrieve o makuha mismo kan sa indang passport, si ma-apply po sa PRC. So mas pigpigili po na mas dakol ang hali sa naga sin kamsur pasiring po duman. So kita si mas na tamaan kaini. Dakol po mga negosyante na babalik-balik sa probinsya ng Albay dahil po garon mas dakol ang bodega ng mga prime commodities na yaon po sa Satuya na inahatod ta duman. Dahil po mas madali mag-transport ng mga goods o ini pong commodities na hali po sa Laguna, Batangas or NCR, ibinababa po sa mga warehouses ta sa Naga, ite-transfer na lang po sa Albay. Ang hapot mo niyan, Sir Erning, ngunyan, aram ta na si requirements. So, paano ko ngunyan makuha? Inuton ta siguro, Sir Erning, itong igo kitang partisipasyon. Ang aram ko, ang travel pass, kukuha nun sa LGU. No? Pag sinabing LGU, kaya baga pwedeng barangay, pwedeng syudad, pwedeng munisipyo, pwedeng probinsya. Ang hapot ko tabi, Sir Erning, ang travel pass ba pwedeng itao kang barangay? Iyo po, pigapot mi na yan. Pero po ang requirement tinda, dapat po i-issue kang si mga local disaster risk reduction management offices para po saro sana ang coordination. Kaya po kita, nag-ibo kita ng travel coordination permit, as in travel pass-through permit. Ini pong pass-through permit para po sa mga maagi lang sa probinsya kang Albay, pero malampas sa probinsya. Pigagat sa Pandua po yan. Halimbawa po, pakatanduanis ka, maagi kang tabako o kaya pamasbati ka, maagi ka po sa port, pasursogon, kaya po ano po din pass-through permit po ikahali sa Naga. Iyan po base po sa Executive Order 25 ni Governor Al Francis. Gapos po ng mga LDRM offices, iyo po si pinagpapa-issue ninda kan si mga travel passes. So, sa parte tabi, Sir Kang Naga, paano ang pag-apply ngunyan? How will Nagaños apply sa Satuya pong travel pass? Ito travel pass na require kang Albay. Sa kanyan po, pag 24 hours, madyan ka lang po sa Naga, ma-fill up ka kasi mga travel details, masain ka, dahil duman po, alimbawa, madumang ka sa PRC, pero makakangkangaya sa SM o kung saan ng mga mall, dapat ilaag mo duman kung masain ka pa. Mapa-airport ka pero mahapit ka sa sarong ahensya. Dapat ilaag mo pa. Otherwise, day ka po pinapalaog sa mga kaya. Kan Tuesday na hapon, may nagbaralik, may nagreklamo. Dahil nga kami nakakakan niya sa luwas, sa karihan na lang kami nakakakan dahil pigahagadan pala niya sa mga mall kang si Travel Pass na dapat naka-indicate kung exactly kung masain ka. Yan po yan si mga traveling within 24 hours. Ini pong 3 days, may 3 days kang ngayang transaction sa Albay, kaya po ano po ning negative antigen test result. Kung ano nang giraray po sa mga opisina, ma-apply ka po, may surat mo si details kan sa imo travel, ano si purpose kan travel, dahil po may sinusunod sinda ning APOR, kapighagat sa iyong listahan. Ang mga aki po na dahil magkabali sa kalakawan kang si mga adult o kan mga magurang, dahil po niya tinutugutan na iiba. Kung halimbawa po ba dumang ka sa DFA, kumpira ka mong may transaction sa DFA, yun lang po ito. Kung ikaw po maghuhumali, magamit ka kang Legazpi Airport, kung sisay lang po si pasahero plus driver o kaya sarong companion, iyon lang po ang pinag-a-authorize. Dahil po pwedeng si kabus na pamilya ngayon mahatod. Iba. Pigbaano po ninda. Ito pong mga biyahero, mga truckers na hali sa Naga, na ma-coordinate po sinda kung sige-sige sindang biyahe balik-balik para may exempt sinda duman sa COVID test result requirements. Ma-apply po sinda sa APSIMO. Pinaabot na po iniyo sa mga logistics carriers niya to po sa Naga na iyon si requirement. Si mga bus company pinag-ano po na magkuha na sinda. Ang ano po kayo dahil po siya mayong exemption.
si mga PNP na taga-Albay na yaw sa to nagjo-duty, si mga taga Bureau of Fire Protection na taga-Albay na yaw sa to nagjo-duty, si mga augmentation personnel na yaw sa to na mauli every weekend, require po sila magkuagiraray ni travel permit. Siri man po kang si halimbawa, doktor, may clinic ka po sa Legazpi. Kung ang clinic mo po, clinic days mo sa Legazpi is for 3 days, kaipuan mo po single pass permit lang for 3 days. Kung ikaw po once a day lang, ang travel pass coordination ang tataon po sa SAIA. So ang klaro tabi Sir Erning, ang klaro tabi Sir Erning Digdeo, makuha ning travel pass sa indong opisina. So mabisita diyan sa indo. Iyo po tabi. Ang opisina po mga tugang ni Sir Erning yaong po digdi sa may City Hall compound sa second floor kan DSWD building, Social Development Center. Sir, just very briefly, maalas 10 na kita, iwan na lang kitang 5 minuto sa programa. Nagpuuna itong ECQ sa Manila, garo kampit siya sa East. Dakol kita Sir Erning kakahiriling na garo paraot na duman sa parte kan Laguna, parte kan Quezon, tagaro naglaag maning border control an probinsya kan Quezon, Laguna, asin iba pang lugar. Ano po ang kaipuhan darahon tabi Sir Erning? Or isa lang mga pwedeng paaragihon duman sa mga border control na ito? Ipo, tama po Sir Allen. Actually po, base po sa report na nakuha aming ngunyan, kadakol po ng mga nagbiyahing harali sa Naga na may mga darang senior citizens as in mga minor, mga kaakian. Pinabaralik po ito dahil pinalaog. Dahil po ang IATF, ang Interagency Task Force, nagpaluwas po ng comprehensive list of persons allowed to travel within, to, and from areas under enhanced community quarantine, also known as authorized person outside of residences or APOR. Hindi po, si mga mabarakal sana ng mga commodities, o kaya mapaduman sa dakulong po iniyo, mga 41, pero halos po ini mga empleyado lang. As in si mga trackers, as in mga logistics company, iyo po si pinag-authorize. Kung ikaw po mahatod sa airport, si driver lang, as in si masakay, si mga OFW, iyo lang po ang authorized na magbiyahe. So, dahil pwede maghatod? Dahil po pwede maghatod ng nakulo, kasi pamilya. Nakasanayan na po ka mga OFW na halos tulong bus, ay tulong jeep o tulong van ang dinadara dahil lang maghatod sa OFW. Ngunyan po si OFW na lang, as in si mahatod ang pwede pong magduman. May mga medical appointments sa Metro Manila, mga hospitals and clinics, mga doctors, authorized po siya with one companion. Iwan po yan, lalo na kung senior citizen. Iyon lang po yan si allowed. Kasi may mga emergency. Kaya po pwede pating iiba kung minor. So pinagano po nila. Ikaw po sindating mga comprehensive list. May bago naman pong omnibus rules para sa ECQ. Ang ano po kayo ni dahil sa loob po kang Metro Manila, mayong border controls. Yao lang po ang quarantine control point. Alam mo, pag ka po digdi yung Bicol, Chaong Laguna border. Sa Batangas, Iguaman po. So, pero sa Paluwas. Pero mayo po sa loob kang Metro Manila. Kung sabihin, sinara nindang maray na daig ka talaga makalaog sa mga lugar pong ini. Yan. So, medyo masakit mo niyan magparabiyahe. Yan naman Sir Erning. Po. Sa kadakulan kan requirements. So to summarize po mga tugang hali po sa paliwanag ni Sir Erning. Kung kamo mapapa-albay. Sir Erning, kuyan lang. Albay lang ba ang nag-require ka ini or may mga iba pang probinsya sa Bicol na nangaipuan magyari antigen test, kung hali ka man lang sa loob ng Bicol? Actually po, nahuri ang probinsya ng Albay pag hagad ka ini. Kita po baga, kung hali ka sa luwas kang Bicol, nagre-require kita ng antigen test kung basakay ka sa bus or RT-PCR test. Ang probinsya po kang Cam Norte, Siringman, nainot po sila mas maigpit po ngani sa inda. Pero Sir Erning, pag hali ka lang sa Bicol, let's say hali kang Naga, mapasiring ka sa Cam Norte, ang requirements araw ng grare kayo. Kaya po antigen test ka po pag abot sa Tuaca border. Siri pa po sa Sorsogon, Catanduanes and Masbate, may mga travel protocols